system przełożeń na jest taki zwany biegnik główny i biegnik ogonowy. Posiada tu widać pełną mechanizację, oświetlenie, historii, naprawdę bardzo atrakcyjny model. Nie da się wykonywać takich ponieważ to niestety są już ostatecznie nieprzewidziane do jakby no, trzeba powiedzieć, że w oryginale technika charakteryzują się jednak twardym pancerzem. Były odporne jednak na ostrzał, oczywiście nie wielkokalibrowy, a kałaszników tego nie sobie zrobił. Piękny pokaz pirotechniczny. Oryginał napędzany kerozyną, czyli paliwo lotnicze drzewa jedzie. Fitawa służy do sterowania fitawa faz, zaopatrzone w kołowce, tak inne historie. 2 litry na 8 minuty od minuty zużywa paliwa. Teraz paliwo właśnie odbytowe. I tyle może osobiście powiem, że właśnie kobiety coś specjalizują się w takich właśnie historiach jak pokazy takie makiet jakiś tam i tak dalej. Potrafią przywieźć Państwa na tyle takie chyba też tak nawet tak było okoty, nie okoty, mundury z tamtego okresu. No, tego zupełnie nie oddaje tego dynamizmu prawdziwego 24, ponieważ prawdziwy to jest jeden wielki huk. Zgadza, taki moment z Państwa znajdzie, jak będzie starczyło te wszystkie śmigłowce, to ognia bojowego Hilda była duża. Naprawdę oprócz tego działka 12.7 miały zaczepy takich skrzyń, które jednocześnie służyły do stabilizacji wzrostu. Tam chyba 6 gdzie można było
Także jak na owe czasy radziecka myśl techniczna jednak umiała coś zrobić. To była bardzo popularna.